Kardom, aphrangsi kachinghon ka-channel nangkelangno ver solangdo rat do-an aphan sitame neli Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning angklong pen kardom nangpajirlo. Lasi non amat neli kedo labangke lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo ladak Dolamara angkang alongsi dolo. Pi apotsi neli pini ladak nanghumri nangkok ma pulo putangte, non nangkeleji ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje, mate dak Duarbagori havar amei pen sitame dak non tarik 28 pen chengpo tarik 30 an abangke la Karbi, la Junior Karbi Youth Festival sitame dak cheng ponpo. Lasi labangso la pini neli nangkahumri abangke la non la Karbi cultural ladak jutang aklam along kopipi asaisi pachun ponji ma lapen ladak kisi kedang ko-an tanglo, ladak puribek koson ma lahai ahin nanglitum aphan rat aphan paklangji aphansi non neli ladak nanghumri iklo. Lasi pini neli nangkahumri pen isi hini kethekdam long abangke aningkanvang pen jongsi pangbar damlo pulangte pining abangke asapso kelang mechet mate keprek chet lapuson isum si thek ponlo. Lason thakthaksi aningkanvang pen le ilitum jong damlo pulangte lapu sitame Karbi hemtun sitame kethir thip lapuson ave lapen lapu pandal sitame pining abangke langmesen lapen hopu lom an sitame pining abangke isi color lahai kevit kadokave lahai pen masi palang mesen haihui ta dolo. Lasi penang an kelang pen sitame ning kangsam do. Lasi pining abangke aningkanvang pen pangbar damlote pining abangke kelang kacheto amonit aphai sitame nangbat chetji asonsi nelitum chinidam. Lasi ladak keklem kedam along ko-ansi non dak keklem ponji dolang ma lapen dak non alangtum pen kopipi asaisi ladak thuphom alangjilang ma. Lasi lahai aphuthak neli ladak Tiripi amei along alangli chunbang Bey sangho do, neli alangli ahin pensi ethe hini alam kachingki chethan ponji aphansi non neli patibom. Aphuthak mate non kevangji Karbi Youth Festival aphuthak kachethan long apot aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir iklo, kardom. Lasi nelitum kisi kedang dangbomlo seta un-elang, dolang penang an kisi kedang nangji seta pini an abangke 90% an abangke nelitum chesik chedang ponlo. Lasi lapu Tirikam akongchunbang lo neli abangke Dolamara, Duarbagori havar amei akongchunbang iklo. Lasi pini an abangke itum bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kevangji ingdeng 33 kachepote ponji adim mate labangso aphuthak kadokave kachepate ponji asai angdeng nelitum ke-en pon ingdeng 34 an bak do kachepate ponji. Lasi penap adap porphai 7 pen 10 an cultural artist mate kachepate dunji abangphu bangphi ariso ejang atum aphan nelitum deng pon ikpo. Lasi arni kangsam porphai 3 an abangke nelitum bangso jutang alama pangjar pon ikpo. Lasi bangso along kadokave Karbi khei aphan chinghon raprap lapen jutang aphan chinghon raprap lapen lunsepi lunsepo, uchepi lapen duhudi duhojang la kadokave atum aphan sitame nangchetongdun pen labangso ajutang aklam along alir acham mate alir alon pen kachetong rapsar labangso aputhaksi nelitum choningri pon iklo. Lasi nelitum bangso ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje aso abangke nelitum kisi kedang pon angton ason amung abangke nangle laplo. Lasi non abangke la matro la ilitum kasonse abang tangte chot la anat lo, non amat abangke. Te aningkanvang pen jongsi pangbar damlong te pining asapso lapuson kacheprek chet lapuson nanglitum kethek pon long do ma? Lalo pining abangke aningkanvang pen ateng pen pulote nelitum asap o paprek chet pu nangkoklo, chuning kedamtang arve kejang pen ajok penang an kachepate abangphu bangphi atum ta aduk kedo do, camp amokha sitame. Lasi pining abangke camp amokha ta nelitum masap o chuning pen pame muchet la-ansi nelitum klem ponlo lapen ilong longni apandal amokha, stage mokha sitame nelitum la kadokave EM sir pen danglok lapen dak Tirikam Amei pen danglok lapen tangka maha nangkerungdun atum kiri karlan atum pen danglok nangchepadukdun ajoine nelitum dak masap-o pining abangke paprek pon chotji lasonsi mathalo lapen non kedamtang tame pandal kadokave ta nelitum pining pen abangke kecham keche dokok na pu mathasi paprek pon chot. Lasi choro nangji, EM sir nelitum aphan nangrapdun do, lakh pho an tangka nangrapdunlo lapen Labang komat EM ne? Lake education EM sir Richard Tokbi, alangli ahin pen lakh pho an tangka nangrapdunlo lapen MLA sir Doctor Numal Momin, Deputy Speaker, alangli sitame suri phokep an tangka nangrapdunlo lapen son thaksi Town Committee Chairman alangli sitame un-an ke tangka kiri chepaduk chepalak nang pen danglok alanglitum nangcherapdunlo lapen VDC Chairman sitame nangcherapdunlo lapen Tirikam Amei meiphu lapen kongchunbang, meiphu abangke Biren Tokbi lapen kongchunbang abangke John Kathar alanglitum ta chepaduk pen ajoksi penang an nangcherapdun chetodunlo lapen so-arlo atum pedap pen mane self help group atum sitame nangcherap nangchetodun pensi la kadokave kapangthir asem pidunlo lasi alanglitum aphan ta chorolo lapen a committee tin mane Tirikam a committee tin atum tame alanglitum sai mokha methang cheklem rep ajoine pen non penang an akechun ason thek ponlongpo lasi penap pen ke nelitum bangso asai angdeng chengpon-ikpo. Kalang ke di tangte asengkan abang pen langdam lo tangte chuning abangke nangchetongdun mate nangchepatidun a unit komchet. Lasi pining abangke lapuson kebatji aphan doma? Abirta doma? Kebatji aphan abangke non amat isi bak sanchom amei mate unit nangkebat chuning abangke throksi, pining abangke nerkep an doji pusi non neli birta lo. Lasi alanglitum tame, alanglitum aphan tame chorolo. Pining asengkan pen nangkepabatdun thek unit atum ma sanchom amei atum nelitum ahin pen kero pipon-iklo. Kalang ke di tangte laso amei ahut non la cultural ahut abangke laso puson arling kethe puson kevangji ta chesik doma? Lasi dak abangke nelitum penang an kachopha pon do seta la kadokave abangke neli than-et-edetpo lasi penap tarik 28 abangke Howraghat MLA akehai Dorsing Ronghang aphansi kachopha pon lapen tarik 29 arni abangke Doctor Numal Momin, Deputy Speaker alangliphansi kachopha pon do. Lasi alangli ilitum aphan isi hemtun nangkepi do, bangso ahemtun ta ingpu pon-ikpo lapen tarik 30 arni abangke birta kelong ateng abangke CM sir ta vangji pusi birta long lapen chief guest lo maho mane akong abangke, chief guest abangke nelitum EM sir Richard Tokbi, education in charge alangliphansi panong piponsi chief guest chohang pon-iklo. Lapuson athaksi invited artist aphan ta nangtum chopha pon do? Invited artist alanglitum aphan kachopha pon do. 28 arni abangke local artist alanglitum aphansi Probikha lapen Second Son lapen Kache Teronpi local artist aphansi 28 arni abangke nelitum chopha ponlo. Lapen 29 arni ave abangke Sarmen Kro alangliphansi chopha pon-iklo lapen 30 arni ave abangke Riso Akai alanglitum aphansi chopha pon-iklo. Lasi artist atum aphan kachopha pon ke lahelo. Tangte la Duarbagori angkang arat atum aphan asengkan abang pen langdamlo pulo tangte arvi kejang lahai kadokave pen ajok tu chuning abangke monit armu aphai kachetong abang asapso prekchet amatsi ing-arpir asonsi theklong tangte pining abangke chuning pen ansose armu aphai nangkepachetongdunji aphan nanglitum tiripi amei pen kachiningri ponji alamthe doma? Lasi bangso aphuthak ke ahoklo, chuning kedamtang ahut tame actually botor keheno pen danglok penang an kasiksak dolo. Lasi pining abangke nelitum sorkari gaonbura lapen rong asar lapen sarpi sarpo arong tin aphan sitame nelitum lo palelo. Lasi anuttin lunsepi lunsepo pen danglok rong asar rup asar lapen paipo asar lapen paipo phurun duhudi duhujang pen danglok kethe kere amate asong kaprek kaprek adhorom kejapon pini Christianity atum punon, Arlongchu adhorom atum punon lapen Lokhimon Ashram atum punon adhorom tin atum sitame nelitum lo sithi mane kedo pale iklo lapen program along sitame nelitum bipon iklo lapen lason thaksi kaprek kaprek political party atum aphan sitame nelitum la program along an sitame bipon ik-etlo, kadokave khei isi nat nangji pusi asong kaprek kaprek asong political party chipupe pupe pinsi nelitum la program alo along an sitame asong tin aphan tame chohangpon choningripon iklo. Lasi kadokave Duarbagori ahavar arat kedo-an aphan tame nelitum neli ahin ba nelitum Tirikam lapen Duarbagori havar amei ahin pen nangcherap nangchetudunvekpo, kadokave arat sarpi sarpo tame nanglangdunpo nangchethordunpo lapen alir acham nangpipo dunpo pusi nelitum chophai iklo lapen ningthe iklo. Kadokave tame chetong rappetpo pusi ba alir alam alon do chipiponpo, methang khei jutang aphan chipiponpo pusi nelitum ahin pen choningripon iklo lapen lo khei araje lapen lammet henlo khei achethe lapen pindeng henlo kachingrum henlo khei ale. Laso amen pen kadokave solangdo arat a-Karbi do-an tame nangcherap nangchetudunpo pusi nelitum ahin pen chohangponlo, chophapon iklo. Lahenlo, kardom. Choro iklo, alangtum Tiripi amei pen sitame nelitum aphan klardak alamthe nangthandun apot alangtum aphan suri suri kachoro pajirthu parpiklo. Lason thakthaksi dak ilitum along town chairman atum nangdolang. Lasi nangtum sitame apor nangchipidunpo, nelitum ka-channel ahin pen nangtum aphan tame suri suri kardom pajirlo, kardom. Si choro iklo alangtum sitame, si lason thakthaksi dak Dolamara Town Committee along a-chairman alangli sitame alangtum pen nangthanlo, dode sangsepin pen labangso nangkeleji cultural program mukha mesen pen pachunji aphan alangli sitame dode sangsepin pensi kam klemlo. Lasi alangli pen sitame neli ethe thini alam kachingkiponji aphansi non neli adung pate bokponlo. Lapu ilitum abang labangke Dolamara Town Chairman alangli Mongol Sing Terang iklo, lasi alangli ahin pensi pini la non nangkeleji ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje, laso aputhak alangli ahin pen Duarbagori angkang arat aphan kopi a-message tong piponji ne, lasi laso aputhak alangliphansi neli non karjuponji. Tangte nangli ahin pen non nangkeleji la ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje amei along nangchetongdunji arat aphan nangli ahin pen kopi alamthe si pachinipon kangtung? Akero pi parpiklo nanglitum labangso channel hoi pen nangkarju pen apot tame, lasi non kevangji ingdeng 33 Karbi Zonal Festival labangso ajai mek aputhak alam nangkarjupo chorolo lapen aphrangsi ke ning kangsam lapen ning aklong pen kadokave aphanta non kevangji ingdeng 33 Karbi Cultural Society mate dak Duarbagori along pen tame neli labangso Tirikam along neli labangso co-convenor si ahin si neli labangso asai angdeng si neli endunlo, lasi nanglitum aphan tame suri suri ning kangsam ning aklong pen kardom lapen akero pilo. Kevangji lapuson ansi labangso a-Zonal Festival arong aje kepiponji aphansi nanglitum a-channel hoi pen tame ladak itum Duarbagori havar amei chot lapu kalilo, Karbi Anglong angkangpi tame itum methang ajutang aphan ansi paprangpon thekji aphan nanglitum ahin pen ansi pachethangpontha lapen neli ahin pen tame best wishes lapen kadokave aphan tame ning aklong pen ansi hirjume pajirpidunlo. Tangte lapuson thakthaksi ilitum Duarbagori angkang sitame non la kethurmi riso ejang atum abangke anuttin sitame chokra junkrak lapuson atum ta do tahai ji mene. Tangte program along mesen pen kepachunji aphan pulangte nanglitum ahin pen kopi asai si kedengpon dolo? Labangso asai akam abangke lahelo, lasi non ikoi la kangri kangkrang dokok titi abangke atok anu abangke nelitum tame men ketongdun thekthedetji sitame la labangso avaikang along la jutang aklam along avaikang along an abangke nelitum la kadokave cheroktok pen la riso ejang atum aphan tame lapuson asai angdeng kepek dolo, labangso asai angdeng ke kecheklemji aphansi un an ke palangponpo lapen ako nanglitum hoi pen tame pachinipontha lapen nanglitum laso alam nangkarju ke choro parpiklo. Lapuson kechotap kejunthap lapen kangri kangkrang lahai kavedet pen itum akhei tame labangso ajutang ansose angsong ponji aphan lapen nongme kevanji aphansi ilitum ke abangphutin ta cherok tokdun nangpo. Lasi la kadokave aphan tame neli kachiningri ke henlo, non ove kimi lapen ke atum aphan tame chiningrilo, lahai asai keche-o pen puthot ke labangso Karbi jutang amen pen ilitum tame khei dhorom chipupepin pen ansose abangphutin tame kabor-idun bangsa kenangsotlo. Lasi neli nangtum aphan tame laso a-channel hoi pen tame chiningri ponlo. Tangte lapuson thakthaksi ladak nangkachetongdunji arat atum aphan, mena Karbi apindeng sumpot nangchingthang pensi ladak nangchetongdunvek nangji pu lapuson nanglitum kepathik pon do. Ahokpet alam abangke kenangsot abangke Karbi jutang hoi pen lapen Karbi Culture Society pen aningkanvang ta lahai ke kadokave cherok tok amei ta pipon bomlo lapen kenangsot alamlo la nangli nangkarju abangke. Si emethang jutang aphan lapen khei chinghon pulo tangte labangso emethang akhei symbol nangche-en pensi vang pulo tangte chelon ta chelon jot, penang an ongdung ilitum kedamtang hako pen an tame ilitum Karbi so-arlo atum abangke ilitum pen aparsi ilitum kachingri lapen thek ponlong. Seta ilitum bikhekkoi penang an ongdung ilitum sopin somar atum abangke labangson si ilitum chethek ponlong long pen lapen choi chingthanglo ka, mane kopulo ho kaprek akhei choi mate ilitum lapusonsi ilitum chingthang ponsi thek ponlong. Lasi lahai ta chingthangthe kali, chingthang nangji puvoiphit tame lapuson aklam along kevang pen isi bak a-symbol nangchipi pen kevang pulo tangte ilitum Karbi achoi poho lapen un pulo tangte la kadokave choi pindeng, Karbi achoi pindeng nangchingthang pensi vang pulo tangte choi hongthor lapen kadokave lahai kadokave ilitum la Karbi pindeng binong pen nangchingthang pute mesenpo, jutang along ta lang mesenpo, jutang aklam along pen tame kelang pen ta isi athok dopo he. Lalo. Tangte lapuson thakthaksi non nangkeleji la ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje amei along ahut abangke hidhi burwa punon kulat sitame penang an kebi aphai kedoji. Tangte halaso kulat along restriction doma, laso ahormu jorlongle lapuson nanglitum kepathik pon doma? Restriction abangke non mat bang pingkhat pon pelang sitame kenangsot alamlo nangli karju ta lake. Netum lahai kadokave raikom saikhi atum pen tame netum kopine jongsi alangtum jongsi komatne jongsi patoite pen abat ba lapuson pine langdun nodak pen ang abat keklem pon lapuson kethek ponlong thek ponlok pote netum aron ateng pen tame krung ingsai dun nangkokpo. Lasi la kadokave tame cherok tok simi pen an cheri pen athe hala komatne atum vang pen alanglitum cheri dun the pen kejun pen netum thekdun longlok ba kangri kangkrang bisi abat thekdun longlok pulo tangte hala kebi akulat atum aphan tame netum ta lang nangkokpo. Lasi kadokave chere chot pen le biponlo tangte ma kadokave atum aphan tame chiningri ponlo lake. Lason thakthaksi ningkanvang pen armu aphai lakha damlo pulo tangte Duarbagori angkang along pen sitame halpu Daihuri lapen Rongbonghat, Deithor lapen lapu Kohora, Bagori, dak along armu, dak along arat atum abangke nangkepale dunde aphai do titi. Tangte pining abangke nanglitum ahin pen kopine alanglitum aphan kachopha ponji, bade laso a-channel hoi pen nangli lamthe kepachiniji do ma? Ahoklo, si kedamtang aningkan an abangke ilitum labangso Duarbagori havar amei along aningkan vangbom pen non ingdeng 33 anlo. Ahut pen nangjum chot, ahut pen ke nangbat chot ta do. Seta pining abangke pine lason teran kep an bak doji pusi netum non mat birta ponlong, long ponlo, chuning kedamtang an abangke teran throksi nerkep la-an vet titi seta pining teran kep bak doji pusi ning kethe pon dolo, chesik pon bomlo lunkan, chesik pon bomlo tirikam atum tame. Lasi lason jai, laso jai mek along aphan netum ahut pen nelitum birta lo pen tame palilo lapen ahut pen chingvai dam ta chingvai dam dinlo, penang an abangke je Karbi jutang anat paphrang pon nangji lapen ansi ingthur pon nangji pu lapusonsi abangphutin arlok ta Deithor Daihuri, Kekang Adong lapen pu ahin ahin la itum Duarbagori along angkangpi along tame itum lapusonsi kethe keding lapen dak la Zonal Festival havar amei keja atum pen lapen non reception hoi pen tame netum choningri pen birta ta pali pon bomlo. Tangte choro-iklo alangli. Town along a chairman lo, anpar sitame alangli la Tirikam Amei along abangke alangli co-convener iklo, lasi alangli sitame penang an apor nangchipidun pen la ka channel along klardak alamthe nangkejan apot alangphan sitame suri suri kardom pajirlo, lasi lason athaksi penap tuni 8 arni pen abangke kechengpo, lasi nanglitum kadokave sitame la ka channel along nanglangdunverpo pusi ningthe pensi kardom pajirthulo. Aphrangsi la birta kelangver arat aphan sitame nelitum Duarbagori Press Club abitung boi pen nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi pini nelitum labangso amei pen nanglitum aphan nangpachini kangtung abang lapulo. Penang ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival Duarbagori Zonal abangke non nangkeleji tarik 30 aningve aphan la raje kachepate, mate la Miss Duarbagori aphan abangke nelitum Duarbagori Press Club abitung boi pensi nelitum organize ponlo. Lasi pini abangke nelitum audition sitame chengponbomlo. Lasi labangso program along nelitum mesen pen kepachun ponji aphan dak havar arat pen dak atum sitame nelitum along penang an cheram chitodunlo, lason athaksi Deithor, Deithori pen sitame Dolamara, Biring, Tumra, Bagori, angkang atum pen an sitame dak nelitum along nangparticipate dunlo, lasi nanglitum an sitame nelitum along lapuson ardi nangpidun thekpo, alangtum aphan an sitame nelitum ahin pen choro pajirlo, lapen lason athaksi laso events nelitum mesen pen kepachun ponji aphan sitame nelitum along penang an kethe keding atum pen chenglok, ladak officer atum an sitame nelitum aphan nangcheram nangchitodunsi laso asai sitame nelitum kepachun ponji aphan sitame nelitum arni aporsi inghongkok ponlo, lasi kadokave ta nelitum aphan nangcherap nangchitodun aphan do-an aphan sitame nelitum ahin pen, mate la Duarbagori Press Club abitung boi pen nelitum ahin pen suri suri ning arong pen nanglitum aphan sitame choro pajirlo, lasi non nangkeleji Chiti 30 aningve hadak arni kangsam baji 7 pensi hadak raje keme kachepate sitame nelitum hadak pado ponji, laso adim kachepate adim la labangke Dolamara Cultural Complex hadak Dengkirbo, jadi Dengkirbo achatai alongsi hadak nangchepate ponpo, lasi halaso aningve abangke baji 7 pensi chepate ponpo, lasi baji 7 kachepate along sitame mesen pensi nelitum kepachun ponji aphansi nelitum tame chesik chedang ponlo, lasi laso raje kachepate along dress amukha lapen hadak around sitame do, lasi klardak pen nelitum aphan nangkepachiniji mate nelitum aphan nangkepathan ponji aphan nelitum along chief guest do alangli Mary Terangpi, alangli ahin pensi klardak alamthe nelitum aphan ponji. Kardom, neli men ke Sangti Mary Terangpi, lapen kechengsi neli Duarbagori Press Club atum aphan akero pidangchung, alangtum neliphan lason mesen apor nangkipi apot lapen alanglitum pen neliphan charli raprap isi mesen apor nangkipilo, lasi alangtum aphan akero pilo. Lapen laso alam ke arje chepate, raje chepate pu alam ke lapu henlo. Nelitum Duarbagori pen kedamtang aningkan sitame Zonal Karbi Youth Festival aningkanvang sitame chepate ponbom lapen penang abangke nelitum prekjak asonsi chepatedun sitame akeme ahinsi nelitum kabor-i ponlo lapen contestant number ta bang 20 bak do lapen alanglitum aphan sitame lasonlo kethan ponbom lapen ke nelitum kachepate ajo lake 30 arni, a program kechengji lake 28 to 30. Kado dak aphan chot kali, Karbi Anglong ahin anke 28 pen 30 ansi penang aningkan 33 Zonal Karbi Youth Festival ke chepate ponji, mate along tin tame kepaman ponji, lasi nelitum dak Duarbagori Press Club atum pen, alangtum ahin pen, laso a program kebi pon ke mesen angthek si nelitum chethek pon longlo. Kopima pulo tangte non lom akai, bihek athim osomar atum pirthe modeling nathu ba raje chepate along tame alangtum aning kehang atum dodo. Sitame lason a platform nelitum long ponpe lapen thekdam longle. Ako do pusitame Diphu arongsopi, Guwahati arongsopi asonsi dodo lapen ili rong kedo osomar atum aphan ke lason a opportunity longle. Lasi non alangtum pen lason asai keklem ke mesenlo pusi neli pudamji lapen laso a program kepachun ponji aphan la kadokave Duarbagori arat atum aphan sitame neli chiningrilo. Mesen pen laso a program kepachun pon thekji aphan tame nanglitum ahirjume nangpidun iktha. Lapen dak chepatedunji lake round kethom doji, number round lake nelitum Karbi methang pindeng sumpot do apotsi, kechengsi ke lake piba, lason kapepher po, piba lapen second ke Seleng Ape lapen final round abang ke nelitum methang Karbi Sumpot di pini pekok, lasi nelitum chingthang pon-ikpo lapen la kadokave program chundet pen la round kethom sitame tangdetlo pulo tangte ladak komatsi penang Duarbagori, Miss Duarbagori kehaiji ma alangliphan sitame nong-e pajir pon-ikpo. Dak winner do lapen first runners up, second runners up lapen best photogenic lapen best catwalk lapen best personality lapen best costume. La subtitles tame longpli si nelitum bipon-iklo, la sitame bipon lapen pajir pon-ikpo. Kardom.